Ngayibonga inkosi bangcwele. Ndiyanibulisa abazalwane ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Bangcwele ngumama Manjanti lona. Ndithi mandikhe ndizame ukucacisa ngendlela endi-understanda ngayo mna apha elizweni le ndaba yokuthwala yoomama. Kule nto bapha kukhona oomama bathi iinwele zabo bazinikwe ukubapha zibagqume zibe sisiqumathelo ibe bapha bathwala ngeenwele bona. I think bayayi-misunderstanda, ikhona i-misunderstanding ekhoyo, ne-mistake mhlawumbi yenziwayo ngendlela ekade i-explainwa ngayo. I think so, because ngokokubona kwam mna apha uPaul uthetha ngezigqubathelo, ngee-covering ezi-different apha. Uthetha ngee-covering ezi-2 ezi-different. Uadressa kuqala i-covering le ililapho iqhiya funeka umama ayithwale xa ezawuthandaza. Aphinde a-adresse ne-covering lena uThixo asinike yona izinwele ezi zingaphantsi kweqhiya. Zimbini ezi covering zi-different ezi covering athetha ngazo. And kwaba khona imistake okanye imisebenzi kaSathana nje uba ulithwistile ke ilizwi ubapha abantu namhlanje babhiliva into bapha bathwala iinwele, ubapha bagqubathela bona ngeenwele. Kanti ayikho njalo. Ubapha mhlawumbi siyaqaphela phayana ithi phaa from verse 4, ngoko ke indoda ethandazayo okanye eshumayelayo enkonzweni ithwele into entloko iyamhlaza uKristu. Apha kule nto kuthethwa ngendoda ethandazayo okanye eshumayela into enkonzweni. Uba ithwele into kuthiwa iyamhlaza uKristu. Uba sithi le covering kuthethwa ngayo apha, masithi yonke le covering kuthethwa ngayo apha zinwele, umntu ongutata mandithi ke uzawukwazi njani into baphamane ubapha iinwele zakhe ziyi-covering. Masithi ke kuthiwa iinwele yi-covering, uzawukwenza njani ukuthi phambi baphangene ecaweni funeka aqala asuse iinwele lo tata, aphinde athi xa yengena ecaweni aphinda athwale iinwele zakhe, afake iinwele zakhe. Okanye bazama ukuthi funeka umntu ongutata okoko abe unenkqayi, akukho kwanwele entlokweni yakhe, because kaloku ithetha ukuthi kaloku uzawube wonile uba uye wangena ecaweni enenwele mfutshane. Uthetha uba uthwele, kaloku andithi uthwele ezaa nwele. Uthetha uba uyamhlaza uKristu uba uyahamba ushumayela enenwele ezimfutshane. So ithetha uba ootata ke ngoku ngokwe-understanding yabo bathi inwele zinto ziyi-covering yodwa. Okay, kuphinde kuthiwe ke futhi, kwaye nawuphina umfazi othandazayo okanye oshumayelayo enkonzweni engathwele nto entloko uyayihlaza indoda yakhe. Lo mfazi akahluke nganto kumfazi onenkqayi. Okay, masithi ke kulaa ndawo ithe engathwele nto, although ke i-obvious nje xa usithiwa engathwele nto, because zange kukhe kuthiwe umntu xa yenenwele kuthiwe uthwele nto. Okay, i-obvious uba nje kwale ndawo ithi engathwele nto, uba into yintoni pha, yinto ethwalwayo apha entloko, iqhiya okanye umnqwazi. Kuthiwa uba ungene enkonzweni engathwele nto, ashumayele athandaze engathwele nto entloko uyayihlaza indoda yakhe. Lo mfazi akahluke nganto kumfazi onenkqayi. Okay ke, masithi ke kuthiwa ke le covering kuthethwa ngayo apha ziinwele. So ke bathe ithetha ukuthi le nto xa kusithiwa akahluke nganto kumfazi onenkqayi, bathetha ukuthi lo mfazi ezinwele zakhe zimkhavarishile. So if akanazo ezinwele uchebile, uba uchebile kuthiwa akahluke nganto kumfazi onenkqayi. It does not make sense kwaloo nto, because ithetha ukuthi if ususe i-covering iqhiya akahlukanga nto ngumfazi onenkqayi. Awuzuthi xa ungenazinwele, uba uthatha iinwele zakho ezi-covering, uba uzichebile unenkqayi already, ungene ecaweni uchebile ungana-covering unenkqayi already, musa ndithi awucheba uchebile. So akunawuthiwa
lo mfazi akahluke nganto kumfazi onenkqayi, because kaloku akathwelanga nto. Uthetha ukuthi uba pha kuthiwa lo mntu lona kuthe iinwele zethu ziyikhavaring ngethu fama singene naye enkonzweni, awunawuthiwa xa ungathwele nto entloko okanye ngokwe-interpretation yale ndlela la engathwele nto engenanwele because laa covering mosandithi ibiza inwele, oze echebile ecaweni engenanwele, loo mfazi kuthiwe ke ulihlazo, ufana nobapha makasabe athini abe nenkqayi. Uyicheba njani inkqayi enqayini? Okay, ukuba akathwali nto makasuke agugule intloko kube kanye. Kaloku kuzawutshiwa njani into pha makasigugule intloko kube kanye lo mfazi, ngoba kakade behleli engenanwele mosa ndithi ikhavari yakhe ibiza inwele, ebehleli echebile egugule. Ngoku kuthiwa makaphinde agugule, makagugule le nkqayi yakhe futhi intloko kude kube kanye. Hayi bazalwane, andanoba niyayiva le nto ndithethayo, because i-obvious apha le vesi, ezi vesi into pha kuthethwa ngeqhiya okanye umnqwazi, because kaloku ubapha kuthiwa ubapha ezinwele sithi ziqhiya zethu. Ithetha ke ngoku le nto into ubapha ukuba akathwali nto, ithetha ukuthi uba ezinwele zakhe, andithi bendithwele iinwele, uba ezinwele zam azikho ndizichebile, ndinenkqayi, kuthiwa mandisuke ndigugule ke ngokwintloko ndibe nenkqayi, kodwa besendihleli ndinenkqayi. Ha-a nabazalwane, abantu bayathanda ukwenza into but ke yi-deception eyangena dangena ezintliziyweni. Ithi ke njengoko kulihlazo ukuba umntu obhinqileyo achetywe okanye abe nenkqayi, umfazi ke makathwale. Umntu wakhe wathwala iinwele benana, kuthiwa umfazi ke makathwale. Ukuthwala kukuthwala iqhiya okanye uthwala umnqwazi, uthethwa ngenye i-covering apha. Akukho mfuneko yokuba ithwale indoda, kuba ibonakalisa umfanekiso nesidima sikaThixo. Indoda imane ithwala ezinwele, imane izisusa, imane izithwala xa ingene ecaweni ezinwele, imane ezithwala, imane ezisusa ezinwele zakhe. Hayi methunana, ngeke. Umfazi ke liqhayiya le ndoda yakhe, zahluleleni ngokwenu ke. Kufanelekile na ukuba umntu obhinqileyo athandaze enkonzweni engathwele nto entloko? Itsho izwi kaThixo uba kufanelekile na uba uthi umntu ongumfazi, woman, uba athandaze enkonzweni ehamba ngentloko ngathi ngumntu ongutata engathwelanga nto entloko? Akuthiwanga ubapha engenazinwele entloko, because babekuthethwa ngezinwele bekuzawutshiwa pha kuthiwa kufanelekile uba athandaze engenazinwele, because nantsi le vesi ilandelayo yeenwele izawuthethwa ngayo ke ngoku. Uba uyakwazi uPaul ukuthetha ngeenwele apha ezantsi, kutheni engatshongwa apha phezulu into bapha kufanelekile na ukuba umntu obhinqileyo athandaze enkonzweni engenazinwele na, engenazinwele eziveziweyo entloko? But uke uthi engathwelanga nto, engathwele nto entloko. Enze ke ngokumzekelo uba ifani into bapha umntu ongumama athandaze engathwelanga. Enze umzekelo ngendalo. Wenza umzekelo uthi ningaboni kwindalo nje, indalo nayo iyalatha, iyanibonisa ukuthi izintloni into yokuba umama angabi nanto isentloko, i-covering. Athi indalo iyanibonisa ubapha ngoba umama, utata abe neenwele ezimfutshane, umama abe neenwele ezinde, ngoba nazo zanwele ziyi-covering. Ziyi-covering ebekwe nguThixo. Asikwazi umane kuthiwa siyakwazi uzithatha sizikhavarishe ngazo siphinde sizisuse. Ziyi-covering ephayana already. Uthi bukeni indalo nayo iyanibonisa ubapha nikwi-era, ubapha nihambe ngeentloko bomama ecaweni. Iyanibonisa kwa uThixo, unibonisa ngokwendalo yakhe into baba ufuna nibe covered, ngoba wanikhavarisha ngeenwele naye. So ufuna nibe covered, uyanibonisa, iyanititsha indalo le kuqala. Oh bethunana, uthi wanikwa ezinwele nazo zibende ukuze zithini? Ukuze zimgqume.
not into bapha ukuba azithwale. Kuthiwa uzinikwe ezinwele ukuze zithini zimgqume, not ukuthi inwele azithini azithwale. Inwele azithwalwa bazalwane. Qha ke I think kwezi translations zesiNgesi kuba ingekho ke into ezihlukaniselayo ezibonakalisayo bapha le covering. Ngoku we are talking about i-covering ngenwele, apha ngoku sithetha nge-covering yantoni. But I am sure bapha kwi-original translations kwezokuqala uba i-clear njengoba pha i-clear nakulena yesiXhosa. I'm sure nakwesiZulu i-clear into bapha kuthethwa ngenye i-covering apha kule vesi ithatha into bapha iinwele wazinikwa kuba zilibhongo kumntu obhinqileyo, wazinikwa ezinde ukuze zimgqume ubapha zisigqumathelo wazinikwa nguThixo. Kodwa kuthiwa ngaphezulu makathini makathwale into entloko kweziya ziphezulu zibapha makaya enkonzweni ethwele, bathandaze ethwele phambi koYehova. Nto nayo ke abantu ke balahlekile bazalwane, but ke uThixo akasoze asitshintshe tu istandard sakhe, asitshintshele thina. Akacingi uThixo asitshintshele thina istandard sakhe. Le nto yobapha oomama namantombi nezintombi ezithi hayi bona banawukwazi bona ukuthwala abatshatanga, elizwi likaThixo lithi bathwala umntu i-female, woman uthwala ngenxa yezingelosi. Ewe ke nathi ezomama kuphinde kuthiwe ngenxa yobapha siphantsi kootata abayeni bethu, but kuphinde kuthiwe ngenxa yezingelosi. Makabe ne-sign of authority entlokweni yakhe ngenxa yezingelosi. Hey bethunana. But ke bafuna ucaciselwa kakuhle abantu ukuthi zi-2 ezi types ze-covering kuthethwa ngazo apha, zimbini. And futhi uThixo uzawubabuza aba bathetha kanje, bacima bazawufika bathi hayi wawuthe usigqumle inwele, uzawuthi wawukhe wathandaza na wandibuza and asked me what I'm talking about. Uzawuthini? Did you ever seek me and inquired from me ukuthi ndithetha ngantoni? Exactly. And what about aba bantu baninzi bamane besiza apha kuwe bekuxelela about bapha ithini na le vesi okanye esi scripture. Bazalwane, ukuthetha ukuthi kumele ukuthi sibathandazele abantu, kumele ukuthi sibathandazele because kaloku ezinto zinzilile entliziyweni. And futhi ngokuya umntu eya eqinisa inhliziyo, eya eqinisa ebulala isazela sakhe, ithi ilizwi kaThixo uSathana uzawusintywina esasazela, uzawusintywina siphele sithi tu, uzawusintywina. Nkosi yami, hayi Jesu Kristu inkosi bazalwane. Amen.